Ketinag ayayaten uray aglabas adunga tawen uray pa'y tumengton kumapoyen sikalain hinakpatpatken ket daytoy nga nagkinarianta awan to pulos makapagsina anyaman ti pagkabadasan ta inginggan at panagkuykuyog ta di agbaliw uray pa'y katno hayat inpaay ti Diyos Apo. Daytoy ngarud ina makuna Kadatay apada-pada dayawen tay Diyos na inlangitan pudno nga ayat intay magunudan nga napudno itten natal na tenga ti bagyo di agbaliw uray pa'y katno hayat inpaay ti Diyos Apo. Nga napudno itten natal na tenga ti bagyo di agbaliw uray pa'y katno hayat inpaay ti Diyos Apo. Inpaay ti Diyos